Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Deputadu CNRT Leandro Lobato su Governu atu buka maneira ida diak, hodi trata idozu ni subsidio tamba beneficiário balong, li liu ia área rural la comprende usa ATM, no balong mos, condição la disponível atu laudo hodi buka máquina ATM. Situação da ne halo itaninha beneficiário, se nene sira sente ane sang prejudicar ituan. Tamba ATM, sira nebe sibere lao hela, bele mai be siren be maga la bele lao se siru za tem ne funsaun la ya tamane maga husu para ministerio ten sera valia i hare sito saune para depois atu bele fo satisfação ba i tenia beneficiar sira li di sira idoso. Deputado pedi antori de concessão Calo Ramos, husu governo, a total atenção de diak ba ema idoso sira no ema condição de deficiência de liu labarik sira liu husi programa Bolsa da Mãe. Com a ba programa subsídios de ba idosos ninian. Agora em deputados ototo coliona, vamos a rona e experimenta rasik tamba iha katuas ferik sir nebe maus makasi iha uni umalaran beneficiaris bai dene la hosi foho tunto dili ne iha wang konta bankari wani da osan tamate ba mas dehan osan ne solidaridade sosial badada saiti ya favori da husu tag ministeri solidaridade sosial atu fo explica sauni da razauni da be foti filo falti osan ne tamba saida kolia kono ba bolsa da main ha honu in kono ba la bari sir nebe ma deficientes iha familia ne laran ia ema barak los ne bema ka la os deficiente sira ne bema matan de o a indet han esa sir seluk ne bema sei bele movimenta mas ia balu ne bema ka praticamente la fun la la foto da minha família na lara o insama ka ministério de solidariedade bele halo ne te programa ida fo continuidade do programa ser ulu ta matan ba ema sira hanesa ne to fulang julho ne ministério solidariedade resiste total beneficiário ba subsídio idoso e território timor larantomak hamuto krihun sianulu resing no total beneficiário bolsa da mãe balabarik sira e território tomak hamuto krihun hatnulu resing Fátima Pereira Elugaio Giamen.